Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, realiza workshop koordenasaun ho Komandu Operasaun no komandante munisípiu sira, hodi prepara an ba eleisaun líder komunitáriu. Workshop Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi prepara an ba eleisaun líder komunitáriu ne'e, prezide direta husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, iha Sentru Formasaun Polísia Akadémiku Comoro Dili, sesta-feira, loron 20 fulan Outubru tinan ne'e. Workshop ne'e partisipa mós husi Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, Sekretaria Tékniku Administrasaun Eleitorál, STAE, no Prokuradoria, xefe departamentu sira, unidade no gabinete sira. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, liuhusi enkontru ne'e, bele partilla informasaun detallu kona-ba preparasaun eleisaun líder komunitáriu. Ita koordena husi Komandu Operasaun, konvida komandante munisípiu sira hotu, xefe departamentu sira hotu, unidades, gabinete sira, para atu nune'e ita halo semináriu, workshop, kona preparasaun ba iha eleisaun líder komunitáriu, ne'ebé maka sei realiza iha dia 28 de outubro agora. Husi ita-nia workshop ida ohin, ita konvida mós parte CNE, STAE, no mós parte prokuradór ninian, para atu nune'e bele partilla informasaun ruma ba ita kona-ba iha eleisaun nian. Orsida iha tempu ba iha oradór sira para atu nune'e bele hato'o sira-nia informasaun ruma ba ita-nia komandu sira. Ita hatene katak eleisaun suku ne'e la'ós buat foun ba ita. Mezmu ita realiza dala tolu dala haat ona iha ita-nia rain. Nune'e mós ba iha eleisaun sira seluk. Mezmu ke ho ninia ameasa ne'e maka la hanesan, maibé parte seguransa ne'e ita nafatin tau atensaun katak susesu ba iha eleisaun líder komunitáriu ida-ne'e sai mai hanesan ita-nia prioridade iha komandu nian. Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa fiar katak eleisaun líder komunitáriu ne'e sei la'o ho di'ak tanba preparasaun seguransa iha munisípiu sira no mós iha kapitál Dili efetivu, liuliu iha loron eleisaun líder suku ne'ebé monu iha loron 28 fulan Outubru tinan ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.